Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali pada edisi ziarah kali ini bersama jamaah pengajian ibu-ibu Sadeng Gunung Pati, Semarang. Kali ini kami akan menuju ke daerah pemakaman Sapuro Pekalongan yang terletak di Kelurahan Sapuro Kebulen, Kecamatan Pekalongan Barat. Kami akan menuju makam Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas. Meski tidak termasuk ulama yang tercantum dalam kelompok Wali Songo, Habib Ahmad merupakan ulama yang sangat berpengaruh pada kehidupan warga Pantura Barat. Maka dapat dipastikan setiap rombongan wisata ziarah Wali Songo, makam Habib Ahmad selalu menjadi tujuan peziarah yang akan menuju makam Sunan Gunung Jati. Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas dilahirkan di kota Hajarin Hadramaut, Yaman pada tahun 1255 Hijriah. Pada masa kecil beliau mendapat didikan langsung dari orang tuanya. Beliau adalah Habib Abdullah bin Thalib Al-Attas dan Syarifah Zainah binti Ahmad Al-Kaf dalam bidang agama. Beliau juga pernah mengajar di kota Makkah selama 7 tahun lamanya, dan beliau akhirnya meneruskan perjuangannya di Indonesia, yaitu di kota Pekalongan, dan menetap di sana. Di kota Pekalongan beliau setelah aktif meneruskan kegiatan-kegiatan dakwahnya. Beliau tidak ambil pusing dengan urusan-urusan duniawi. Semua fikrah beliau semata ditujukan untuk kepentingan dakwah. Waktu beliau selalu diisi dengan dakwah, ibadah, zikir kepada Allah, dan rajin membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Selain itu, ilmu beliau selalu tampak bercahaya, terpancar melalui akhlak beliau yang mulia. Lalu kami menuju pemakaman Syekh Maulana Samsuddin yang berasal dari Baghdad, Irak. Beliau masih keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Beliau berguru pada Syekh Maulana Maghribi di Tuban, Gresik, Jawa Timur selama 20 tahun. Suatu hari beliau diperintah oleh Syekh Maulana Maghribi untuk menyampaikan surat kepada Sunan Gunung Jati di Cirebon. Beliau berangkat seorang diri dengan membawa bungkusan di pundaknya yang berisi kitab Al-Quran dan surat tersebut. Perjalanan panjang dilewatinya dengan berjalan kaki menyusuri pesisir pantai utara Jawa. Perjalanannya dari arah timur ternyata sudah diikuti oleh segerombolan orang dari balik semak. Melihat penampilan Syekh Maulana Samsuddin yang rapi, bersih, dan membawa bungkusan serta wajahnya yang asing, mereka mengira beliau adalah saudagar kaya. Akhirnya gerombolan tersebut menyerang beliau sewaktu beliau sedang beristirahat untuk sholat di bawah pohon rindang. Perampok yang berjumlah 5 orang tersebut merasa kecewa karena tidak berhasil mendapatkan barang berharga apapun, sehingga jenazah beliau ditinggal begitu saja di tepi pantai. 3 hari 3 malam sejak meninggalnya Syekh Samsuddin terjadi ganjilan. Ada sebuah kapal dagang dari Madura yang tengah berlayar ke Batavia. Walaupun angin berhembus ke arah barat, namun kapal justru bergerak ke selatan mendekati bibir pantai. Bersamaan dengan itu, nahkoda kapal melihat sebuah cahaya terang memancar dari pantai. Oleh karenanya nahkoda memutuskan untuk berlabuh terlebih dahulu. Nahkoda dan anak buahnya amat terkejut ketika mendapati bahwa sumber cahaya itu berasal dari jenazah Syekh Maulana Samsuddin. Setelah memakamkan jenazah,
Syekh Maulana Samsudin, kapal niaga tersebut melanjutkan perjalanan menuju ke Batavia. Anehnya, mereka sampai ke tujuan hanya ditempuh dalam waktu 1 jam. Merasa ganjil apa yang dialaminya, karena untung yang didapat sampai 700 kali lipat. Akhirnya memutuskan nahkoda bersama anak buahnya untuk segera kembali ke Tanjung Sari dengan membawa material bangunan. Hal itu dimaksudkan untuk memperbaiki makam agar tidak hilang. Namun sampainya di makam, mereka merasa kesulitan untuk memperoleh air tawar yang akan digunakan untuk mengolah material bangunan. Sementara jarak makam hanya 3 meter dari air laut. Ketika salah seorang duduk di persis di tempat ditemukannya jenazah beliau, sambil melubangi pasir, tiba-tiba memancar air yang tawar walaupun sangat dekat dengan laut. Setelah memperbaiki makam, maka mereka pun melanjutkan perjalanan pulang ke Madura. Lalu kami menuju ke Sunan Gunung Jati. Beliau adalah salah satu wali songo yang dikenal sebagai cucu Prabu Siliwangi, Raja Pajajaran yang bergelar Sri Baduga Maharaja. Sunan Gunung Jati juga dianggap sebagai ulama yang memiliki pengaruh besar di Cirebon, Jawa Barat, yang menyebarkan agama Islam dengan bijaksana dan elegan. Berkat kecerdasan serta strategi yang jitu, beliau berhasil mengislamkan masyarakat secara luas di tanah Jawa. Beliau memiliki nama asli Syarif Hidayatullah, atau dalam bahasa Arab disebut dengan Sayyid Al-Kamil. Sedangkan sebutan Gunung Jati sendiri merupakan gelar yang diberikan umat Islam kepadanya untuk jasa perjuangan yang telah dilakukan oleh beliau. Sunan Gunung Jati dilahirkan pada tahun 1448 Masehi dari orang tuanya yang bernama Syarif Abdullah Matuddin bin Ali Nurul Alam dan Nimas Rara Santang, yang merupakan putri Sri Baduga Maharaja Prabu Siliwangi dari Kerajaan Pajajaran. Ibunya adalah seorang mu'alaf dan berganti nama Islam menjadi Syarifah Mudaim. Sunan Gunung Jati awalnya tinggal dengan orang tuanya di Timur Tengah. Kemudian beliau memutuskan untuk kembali ke Jawa dengan tujuan berdakwah dan menyebarkan agama Islam di Nusantara. Pada usia 25 tahun telah dikenal sebagai ulama penyebar dakwah yang sangat disegani. Beliau merupakan sunan yang amat dihormati di tanah Jawa. Hal ini karena sifat kepimpinannya yang arif, bijaksana, serta adil. Sunan Gunung Jati yang terkenal sebagai cucu Prabu Siliwangi juga dianggap sebagai ulama yang memiliki pengaruh besar di Cirebon. دايب يا عالم دايب يا هو في أنوار حبيبي عبد الحقوق. دايب يا عالم دايب يا هو في أنوار حبيبي عبد الحقوق. نفسه يزور المصطفى مرة، خدوا معاكم في الروضة سيبوه يشم ريحة الطيب وأنوار الحبيب، يشم ريحة الطيب
وأنوار الحبيب. والله بمدحك يا طه كل مجروح يطيب. والله بمدحك يا طه كل مجروح يطيب. أنا دايب في التراب اللي خطا قدمك عليه. أنا هايم في الحجر اللي في يوم سلم عليه. أنا دايب في التراب اللي خطا قدمك عليه. أنا هايم في الحجر اللي في يوم سلم عليه. كنت بتمنى أكون نعل في رجل الحبيب يدوس عليه وأكون سعيد، هو الدواء هو الطبيب. كنت بتمنى أكون نعل في رجل الحبيب يدوس عليه وأكون سعيد، هو الدواء هو الطبيب. وأشم ريحة الطيب وأنوار الحبيب. وأشم ريحة الطيب وأنوار الحبيب. والله بمدحك يا طه كل مجروح يطيب. والله بمدحك يا طه كل مجروح يطيب. أنا دايب في الأنوار اللي في وجهك يا طه. ربي أعطاك أنوار على أنوار ما أحلاها. أنا دايب في الأنوار اللي في وجهك يا طه. ربي أعطاك أنوار على أنوار ما أحلاها. تفلى من ريق الحبيب تخلي بحور الدنيا سكر. نظرة من عين الطبيب تخلي أكبر عاصي يسكر. تفلى من ريق الحبيب تخلي بحور الدنيا سكر. نظرة من عين الطبيب تخلي أكبر عاصي يسكر. ويشم ريحة الطيب وأنوار الحبيب. ويشم ريحة الطيب وأنوار الحبيب. والله بمدحك يا طه كل مجروح يطيب. والله بمدحك يا طه كل مجروح يطيب.